foto kompak. Nah, banyak kawan aku di Facebook itu. Iya, iya. Ini ngurut di rumah Bapak Indra, toko Kompak. Nah, ngurut adek Pak Indra ini. Ponakan, ponakan Pak Indra. Ya, guys, ini Pak Indranya. Ini keseleo, kecetit ya. Kaki urat kencang. Oh, bunyi. Beletuk. Nah, paksa amun sudah keseleo ni. Yang dak tahan sakit terpaksa deh. Bunyi tadi. Apa itu, Mak? Itu dokter jangan ditahan. Malah pegel tu, eh. Ya, 2 hari yang lalu lah sakit. Balik blank lah kata aku. Heeh. Pas balik lah, makanya aku langsung cari Mak, baru sampai di jam 7 tadi. Tapi ngerti lah dia hari ini. Galak berangkat-berangkat terus kakak ni. Anu, ponakan ni. Hah? Nyetir mobil terus. Nyetir mobil terus. Non stop tiap hari. Sekali nyetir jam-jaman, 6 jam. Aku dah ngomong sama dia, kalau capek sebulan sekali pergi urut. Nah, iya. Seminggu sekali. Bener. Lagi kalau sudah biasa, sebulan sekali tak apa. Yang penting waktu 1-2 bulan pertama seminggu sekali urut. Nah, iya. Supaya kalau sudah biasa kan, ini kan baru kejut ininya. Iya. Itu mana dak sakit lagi. Lebih lecek nah orang. Naik. Narik, eh. Pengaruh di otot kencang. Kamu. Bawah pasti pegel juga itu. Nah, kalau yang memang yang sini pegel, tapi dak parah nian. Awalnya cak itulah, katanya pegel cak ini, ujung-ujung meletit nih, katanya. Ah, iya. Yang ini juga. Nah, aku kalau saya belah sini, ini pasti perut juga. Karena dia Iya, karena dak seimbang, kayak malah ini juga. Nah. Dia omong ini ada kencang, tapi dak separah ini. Kata aku awalnya itulah yang sebelah kanan ini. Tapi emang dak diurut ini kagek. Jadi. Jadi. Halo. Kayak varises gitu ya. Bukan varises tapi ya. Oh. Bukan varises. Oh, sakit, ah. Dia kalau sudahnyo agak sakit-sakit, Pak, sakit galo tuh biaso tuh. Bekas. Bekas yo, kagek udah sehari kelang, sehari 2 hari baru terasa lemak. 2 hari lah baru enteng. Baru terasa lemak. Karena ini kan baru terkejut. Terkejut. Pertama kali kena lagi apa ya? Apa, Pak? Makan obat. Kena obat. Tidak juga sih. Salah obat. Iya, dak salah. Kalau patah, iya. Kalau patah harus itu. Namanya final atau asal tanaman kan sakit. Hilang ke sakit ya. Bisa gitu, banyak apa. Istirahat bae, dak apa-apa. Prednisone itu kan. Prednisone. Dalam ini kan berdarah itu. Darah bagus. Jadi beban kaki-kaki sampai aku lah. Gawe lah capek, treadmill kok, ini kena kaki. Tempat yang kencang dan seliunyo, guys. Nah. Kaki kanan. Teruslah yang punya keluhan urat, patah tulang, hubungi kami di 087794955522. Terapis Puryadi Urut. 087794. Kalau ada anak ponakan yang dua ekor itu tambah dicak ini, Bang. 087794955522. Oh. Nah, turun. Wah, lucaknya kau. Nah, turun. Eh, ini kan kau pakai ikut. Nah. Nah, Audrey. Audrey. Iya. Kenceng uratnya. Jadi, kok mobil gerak lama, Kak? Iya. 5 jam, 6 jam. Kadang di lagi jam pegang tuh ditahan. Akibatnya ngancing urat tadi kan. Sama cak kita lah, kalau kecapean sebenarnya, kalau ngomong kecapean ngurut. Kecapean. Kalau dia keras dia. Ah, iya, keras dia. Ya, Pak Pur nih. Yo, sebulan sekali kau urut lah, seminggu sekali. Nanti sudah jalan itu stop dulu, sebulan sekali ya, itu caranya. Iya. Karena dia nyetir berat, jadi harus pijit, jadi lentur badannya. Nah, iya bener, Kak. Sudah lewat 1 bulan, sudah baru kok. Oh, 3 bulan sekali, itu kan. Perawatannya.